Terima kasih Mr. Wei. Kemarin pada waktu pulang, karena penyakit saya yang pelupa yang hampir 20 tahun sampai waktu saya tes umumnya saya katakan amnesia. Lama sekali saya berpenyakit yang lupa ini dan sulit. Kemarin sesi Pak Ongko mengatakan bahwa coba cakra 7 dengan 6. Semalam saya mencoba, tetapi tidak ada apa-apa yang saya rasakan. Tetapi pada waktu masuk ke kelas ini, saya sempat kurang lebih 20 menit dengan cakra 7 dengan 6, dan saya rasakan sakit. Saya hanya meneteskan air mata karena saya tidak menahan rasa sakit. Sampai saya mau buka mata, saya merasakan, saya sampaikan pada teman bahwa ada rasa sakit yang dari kepala saya pada waktu saya terapi saat ini. Mudah-mudahan apa yang disampaikan Mr. Wei bahwa rasa sakit itu adalah awal untuk kesembuhan, dan mudah-mudahan Allah menjawab. Dan saya juga sudah 2 kali menterapi cucu saya di rumah. Cucu saya yang paling kecil pertama, dia mulai batuk. Saya mencoba terapi dengan cakra 7 dengan tenggorokannya, dan alhamdulillah pada saat saya kembali saya bertanya apa dia batuk, tidak terjadi. Yang satu lagi cucu saya lagi flu berat, saya sudah melihat dia sudah mulai inisiatif ini. Saya juga menterapi pada pagi hari. Saya pulang semalam, saya juga bertanya sama ibunya, bagaimana? Dikasih obat dan tidak. Bagaimana hasilnya? Dan tidak, dia tidak perlu sekarang. Jadi saya berterima kasih apa yang saya telah dapatkan saya katakan betul-betul bermanfaat. Karena pertama, saya secara pribadi yang merasakan rasa sakit pada otot paha saya yang saya tidak bisa berjalan, dan sampai saat ini tidak sama sekali saya rasakan. Saya kadang-kadang pijat dan saya tidak sakit. Begitu pula dengan tidur yang sudah saya rasakan hampir 3 bulan tidak bisa tidur, selalu sampai jam 4 pagi atau sudah saya sholat subuh. Sekarang malah saya merasa berdosa, sering jam 6:30 saya baru sholat subuh, saking banyaknya tidur. Tapi saya katakan bahwa Allah memberikan kepada saya kenyamanan, karena biasanya saya tidak pernah tidur sampai jam 4 subuh. Dan selama saya mengikuti seminar ini, saya selalu membangun di antara jam 6 sampai saya tidur pagi, sehingga saya ada 3 kali tidak sholat subuh, terlambat sholat subuh. Terima kasih Mr. Wei. Terima kasih.